Dymuniadau gorau I Clwb Clinc a'r Gwallgofiaid a'r 20 mlynedd hollol ysbrydoledig, hollol anhygoel. Ella, mewn amser byr iawn, fy ni'n gweld eich gwaith celf chi yn hongian yn galeriau mwy ar byd, eich ffilmiau chi ar yn sinemau ni, ar yn teledu ni, a DJ Caelum, ar Pinkles, ar y Pyramid Stage yn Glastonbury. A mi fydda I, boys, yn y rhes flaen, os di hynna'n digwydd. Hwyl am y tro. Ta-ra.